oynamağa bitirse, biz programmamıznı başlaycaqmız, e? Selâm aleyküm, dostlar! Vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun! Bu Papadiye programması ve biz balaçıqlarnen sizni can yürekten selâmlaymız. Bugün menim talebelerim Meryem ve Fatime. Doğru? İşleriñiz nasıl? Yahşı. Yahşı. Ya ne içün öyle ciddiysiñiz bugün? Kim bugün külecek derste? Soñ, balalar, ne yaptıñız bütün afta devamında? Mektepke bardıq. Sen mektepke barmaysıñ da? Yoq. Sen barasıñ ya da barmaysıñ? Yoq. Yoq, barmaysıñ, ya ne içün aytasıñ mektepke? Sen mektepke azırlandıñ, ğaliba, e? Evet. Doğru. Ya sen mektepke barasıñmı? Sen de barmaysıñ. Men sobesedovaniyeni de keçtim, endi komissiya olacaq. Demek, sen bu yıl birinci sınıfqa baracañ, doğru? Ve birinci sınıfta sen neni bilmege kereksiñ? Ariflerni, doğru? Yazma. Yazmağa, nasıl doğru ariflerni yazmağa. Ya bugün biz sizlernen beraber nasıl arifni ögrenecekmiz? Q. Q arifni. Q arifi K arifnen ve qattılıq işaretinen böyle bir tizile ve yazıla. Keliñiz şimdi menim artımdan siz elleriñizge flomasterlerni alıñız ve menim artımdan tekrarlañız, nasıl doğru yazmağa kerek. Baqıñız, elimizni üzmeyip, mına böyle şekilde biz Q arifni yazacaqmız. Ve şimdi mına böyle qattılıq işaretni yazamız. Bu balaban arif ve aynı böyle şekilde kiçkene Q arifni yazacaqmız. Mına eki arifni qoştıq ve Q arifi oldı. Meryem, sen endi bitirdiñ. Köster bizim seyircilerimizge, nasıl Q arifi sende oldı. Maşallah. Ya sende? Oldımı endi Q arifi? Meryem, sen bizge bugün şiir azırladıñ Q arifnen bağlı. Nasıl şiir olacaq? Qarılğaç. Qarılğaç. Ya qarılğaç bu ne? Lastoçka. Lastoçka, yani quş, doğru? Buyur, ayt öz şiiriñni. İsa Abduraman Qarılğaç. Küneş, sıcaq nurlar saç, Qucağını pek-pek aç, Quvansın çıplaq em aç, Deye yırlar qarılğaç. Bil, Qanatım üstünde baar alıp keldim men, Açıq tursın pencere, baar kirsin evlerge. Maşallah, pek güzel şiirni ayttıñ. Maşallañ bar. Bu şiirni sen kimnen ögrendiñ? Ana, özüm. Yoq, kim saña yardım etti ögrenmege? Bitam. Bitañ? Maşallah. Ber, seniñ Q arifiñni biz bizim tahtamızğa qoyayıq. Balalar, men sizge bir oyun azırladım. Biz bu resimlerge baqıp, bu sözlerni aytacaqmız. Q arifinen başlanğan. Bu ne bizde? Qar. Qar. Ya ne vaqıt qar yağa? Qışta. Qışta. Doğru. Qış bu ne? Yıl mevsimi, doğru? Doğru. Keliñiz, tekrarlayıq. Qar qışta yağa. Qar qışta yağa. Qar qışta yağa. Ya bu bizde ne? Qayıq. Ya qayıq qayda yalday? Deñizde. Deñizde. Ya bu bizde ne? Quyu. Quyu. Lezetli, lezetli. Qanfet. Qanfetler. Çupa-çupsnen. E, çupa-çupsnen beraber. Sen qanfetlerni sevesiñ? Çupa-çupsnı sevem. Çupa-çupsnı sevesiñ? Ya bu bizde ne? Qartal. Qartal qayda uça? Kökte, kökte. Doğru. Qaşqır. Qaşqır. Qaşqır qayda yaşay? Ormanda. Qaplıbaqa. Qaplıbaqa. Ya qaplıbaqa nasıl yüre? Yavaş. Yavaş, yavaş. Ya bu? Qoran. Ya qoran bu ne? Qoran. Bu İslam dinimizde olğan eñ muqaddes kitap, doğru? Doğru. Ya bu? Qarpuz. Balaçıqlar, keliñiz endi. Latin elifbesinde olğan Q arifni yazayıq. O bizde mına böyle balaban arifi ve böyle kiçkene arifi yazıla. Keliñiz, daa bir kere bugün bütün dersimizni tekrarlayıq. Bu nasıl arif? Q. Q. Q arifi. Ya bu arif? Bu da Q. Q. Lâkin latin elifbesinde. Bugün biz nasıl sözlerni ögrendik? Qar. Qar. Qarpız. Qarpız. Qaşqır. Qaşqır. Qartal. Konfet. Quyu. Quyu. Doğru. Ve sen, ğaliba, bizge şiir azırladıñ, doğru? Buyur. Qoqla. Qoqla. Buyur. Qoqlamnı qundaqladım, Qundaqbaqnen baqladım, Quçaqıma alacam, Qolumda yuqlatacam. Maşallah, bütün Q ariflernen sözler qullanıldı, doğru? İşte, bu şiir ile biz bugünki programmamıznı yekünleymiz ve seyircilerimizge ne aytmağa kerekmiz? Sağnen qalıñız! Sağlıqnen qalıñız, dostlar! Körüşkence!